bye abeote PYF aku su ga abeote ana sapa de hari mau bosang atau dia tiada hawin naloi tak hai ta mi kat ciri tak sama mong ahoi to ang lim kila photo session chi jeng na lai chi ko hitai to pi pen happy new year 2026 ko na bye bye nung patavo bye bye ang bolo mo nga filter ta ha golang filter ta